Buat rujak. Ngawur channel minaq ni. Berkarya. Guntur sing milu. Suci anu. Badoq suci ndeq marengi ni. Kita lagi buat rujak mangga. Ni mangganya ini. Masih nyeleng. Wan, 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 wan telebuk kali minyak tu. Rujak mangga. Minyak. Kacang. Nah, lah batal lah pengantin ini. Ini kokinya ini. Ngawur channel. Lombok Berkarya nama channelnya ini. Ngawur channel. Bukan. Yang benar itu Guntur. Wah, biar aneh, didik ngempuk. Inta ya guys, kecot. Ini pakai cabai Lombok ini. Ini kita mau makan bersama ini. Yuk guys. Coba lu, coba, coba dulu guys. Coba guys. Guys, guys. Rasanya mantap guys. Rasanya mantap. Kakan nih. Empuk. Empuk. Ini papan. Balik kandang. Pan. Ini juga ini. Mantap, maju terus Lombok Berkarya. Udah kangap, ini kayak merari. Ini pakai cabai Lombok ini, pedas sekali ini. Rasanya mataku hilang dua. Mantap. Channel lagi nih. Wah, mana yang buat channel? Maraq maiq ini. Tuang mahak kacang. Dede Elor nih. Nganggo mahi. Mantap, Bang. Emaq kuliah merokok mun mau 1 juta. Ganjak. Aku hilang gua. Mbe dengan berayan dia merariq mareng enak betul. Kecat, kan nyuting no wati, kecat. Dua, mataku hilang dua. Gaya Tomboy Kun. Coba cerminan dong nih. Mangkol. Cerminan Tomboy Kun no. Keblik mata kan. Luar biasa pedasnya. Ya, penok-penok sih. Lagi, lagi, lagi. Ini Pak Ngawur ini. Ya, ini Pak Ngawur. Pak Ngawur sama Pak Guntur. Udah dulu. Assalamualaikum.